Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan resep batuk terus demam. Jadi musim-musim dingin saat ini sangat cocok resep ini ya. Jadi ramuan ini sangat cocok sekali karena sudah terbukti selama dari nenek moyang kita dulu. Pertama itu adalah ada secang ya, ini secang, kemudian jahe, ada jahe ya, ini saya pakai jahe emprit karena enak sekali, pedas sekali jahe emprit itu. Kemudian ada keningar yang aromanya harum sekali. Kemudian ini ada sereh merah. Jadi sereh merah ini dengan sereh biasa tidak sama, jadi aromanya juga tidak sama. Kemudian ada kapulaga, ini kapulaga, kemudian jintan hitam, ini jintan hitam, itu jintan hitam ya, ini jintan hitam. Kemudian ada ini jamur lingzi. Jamur lingzi ini adalah jamur kayu yang dimana itu khasiatnya banyak sekali ya, masuk ke semua organ, jantung, paru-paru, lambung dan seterusnya. Nah ini nanti direbus jadi satu, ya. Semoga bermanfaat dan bisa dicoba di rumah.